burningni teshigiga sizga dalba yo'q. Nag'layasan qo'toq. Сөйлесме. Мен көріп тұрған шығарсың, мен қандай чоткимін. Сен ме? Чотки жігітсің. Сен чот. Нағырсыш мен, Қан? Нағырсыш? Нағырсы? Соска мұн ғой мен, соска. Чырайлымысың? Чырайлымы ғой, чырайлы. Қан аз көреміз. Е, қарам, бір қыл екенсің Хасан білән. Ansar мен саған подписканы сөйлеп отырмын, Ансар. Оны қара, Хасан аға. Саған подписканы сөйлеп отырмын, подписка сөйлеп отырмын аккаунттан. Э, Қотабас. Салам, Қотабас. Қалнисен? Соскача. Э, сөгінбе деген саған. Сөгінбе. Э, мен немеге сөйлеп? Э, сөгінбе дедім мен саған. Э, мен немеге сөйлеп? Ассаламу алейкум, өзбек бауырлар. Өзбек бауырлар, құрметті. Салам алейкум, ва алейкум. Брат, Рашид хурматта емес. Рашид Гадой. Е? Гадой, Гадойлар качан хурматта болган, қорамы? Я! Е. Давай, чырайлы батыл жасаймыз, чырайлы. Қаласаң ке, ертелеп ойнаймыз, ертелеп. Оға ертелеп деген. Завтра. Қазір ойнаймыз, қазір чырайлы бат. Шумады мен сенге? Рашид, Ансар сеған подписка жіберіп отыр. Подписка істеш, Ансар сеған подписка жіберіп отыр. Ансар, сен тоқта, менге ертелеп шартты бәжер, Асан королімді төш машында. Төш! Ааа, біле, өт кеттің мен өт баш. Төш! Ассаламу алейкум, мой катод. Мой королді, құтық! Нормалі кәвәрі бауырым. Ассаламу алейкум, мой король. Уалейкум ассалам, қарам башка. Келдің мә? Мені яғыр валларым мені. Келейлі бәқа. Ем мән дәмі. Есек. Давайте, достар, лайк басақ, өтініш. Рашид, Рашид. Менде мұна аккаунтта тени бой бамбып тұр. Тоғаларың айтшы, өтініш, үлтімос, маған келіп, лайк басшы өсінші. Тоғаларыңды ма, дадаларыңды. Дадаларың. Менің дадаларың келіп, лайк басшы өсінші мұнда. Моя папа де, это моя папа де, моя аудитория твой папа. Жо. Менің дадаларымыз, менің тоғаларым келіп, лайк басшы өсінші мұнда. Қара, бауырым, мені тоғы бам болды, видеоларым рекке түкмейді пачымы, отакөй бам, да? Я, сонда бамбу отыр, мен деді. Ашылады мы, ашылады мы, открывай. Ашылады. Лайк басып, комментарий жазу көріп көп. Оғалар, өзің амеге сізге мені профилімді видеоларым. Рахмат сіздерге, өзбек бауырлар. Оғаларым профилімді кіріп ауызы видео қойген мән. Охырғы видеоң етті лайк білен коммент езіп кетінгілер, сымайш бұлса күліңілер. 1700 адам, жон оғалар. Бітті очуасын, банге түшкен видеоларым рекке чықармай апты. İltimos ağalar, bitta kir, bitta like, bitta kommentariy yozinglar oxirgi videomga. Jon ağalar, iltimos sizlardan. Ahmet sunduqqa 017. Bizde burada sunduq 2 sunduq qo'yibdi, do'stlar. Sen menga qara, kuchuk bacha, muncha ko'p profildan kirasan, kuchuk. Zaybat qilding, Qari. Men banga ketib qoldim bag'ina jasur uchun. Nimadan o'ynaysan? Podpiska qil. Mashinni yoqishdan o'ynaysan, yoq qorishdan, mashin. Мәшінені өртеуге ма? Құртаға қой, мошынды ек қорышта, ұнесам? Сен мәшінді өртемейсі ол, сен маман көтіңді айрады ол содан кейін. Мамам кетті, ұшол дом, ғорыт. Маман көтіңді айрады содан кейін, білесің ма? Ғорыт ұшол, играйым. А? Играйым, ұнесам ба? Неге ойнаймыз? Сделай, далба. Я сделал тебе ансар. Подпис, немада ұнесан, немада. Давай, чырайлы батыл жасаймыз. Не жылане, ошын. Көреміз ошын. Айтып ойна, жылананы айтып ойна. Айтып ойна. Давай, онда бір батыл, тек қана бір батыл. Лабовой түсіндірамыз мәшінен.
Nimani? Men seni lobovoyni sindiramiz. Yo yo, ushrab gelchilari men bilan podpiska siyamayman. Mina toy. Papa ni vzyal toy mashina vor. Animal. Davay, hozir o'ynamaymiz, ertalab o'ynaymiz. Yo'q, ne uchun hozir o'ynamaymiz? 2-2 igram, если что. 2-2 igram. Davay, Ansar, kirsin siyagan podpiska sotma. Ya, Ansar, davay. Mitr Ansarga. Ansar, kir, Ansar. Bar mı sende bu canına? Adam var mı canına? Bar. E? Kır. Rashid, bağırım. Mende bunda tinuvi bamboptır. Ötküş adamların ötmüş. Mene pofik. Почему мен сен өткізамам? Қотан бас? Сұрасаш адамдарын айтш, бауырларын айтш, мен келіп лайк бассыш. Жоқ. Лайк бассыш просто. Өтер е, әммен дәмігес. Өтер. Е, боқтама нақу мен анам. Әммен дәмігес. Boxtama dedin mi sen? Boxtama dedin mi sen? Boxtama dedin. Boxtama dedin. Sen cakasın mı maşinin salonu? Ben cakaman. Cakaman. Ben cakaman. Ben cakaman. Yok, ızınlar satı alınacak mı? Vremenin aldım. Sundun mu? Давайте, dostlar, like basaş, ötünüş sizlerden. Like. Now, tini bu banda, dostlar. Like, ayamay basınız. Kara, bağırım. Ben onaka surken gelmeden gelpirgen ben, ben onaka insan basmam. Azı Ramazan keli yaptı, onaka oynamayımız oje. Sundun mu? Ben roza kırsa oynamayman, batır, haram bulaz. Yana da neto bu, günahkar bulamam ben, oynamayman. Bu yakında Ramazan keladi, niglayim. Rashid, sampo oturma sende, bos oturma sampo çakırsaydı. Hiç kim bilen oynam, hiç kim bilen oynamayım mı batıl? Prosto oturma adamların köyünden min niglayim. Ya batıl, Ramazan, Ruza. Min ısrap gerçilik oynamayım mı? Başkaca oyunu oynasan oynayım mı? Normal igrayış oynayım mı? Sundun mu? Evet.